patients à risque, on peut les définir comme étant des patients qui se présentent en consultation dentaire, mais qui présentent des pathologies qui peuvent être soit viscérales ou pathologies générales. Et ces pathologies-là peuvent être soit aggravées, soit être compliquées avec les soins dentaires si jamais on ne prend pas quelques précautions. D'accord. Quel type de maladie, par exemple, les aggravations, justement, comment ça peut se manifester? Alors, je dois continuer la définition parce que ça ne s'arrête pas. Voilà, ok, allez-y. Alors, pour les patients à risque, il y a toujours des personnes qui sont sous traitement médicamenteux à longue durée. Il y a des personnes qui ont un état physiologique particulier. Okay. Et il y a, par exemple, l'état physiologique particulier, par exemple, on va dire les personnes âgées, la femme enceinte, la femme ménopausée, les enfants. C'est toutes ces personnes-là, il faut les prendre vraiment avec précaution, d'accord? Et pour les pathologies, on va dire les exemples, c'est on va dire l'hypertension artérielle, le diabète, les maladies du rein, du foie, les cardiopathes, etc. Bon, les troubles du rythme, etc., etc. الأمراض اللي ذكرتي اللحظات دكتورة بنجلون قائمتها طويلة. العلاقة أحيانا يعني مريض السكري أو مريض الضغط الدموي في الذهنية يعني لا يرى أي علاقة مع أسنانه مع ما يعانيه من هذا المرض. فعلا هذا مشكل كنلقاوه كل نهار حنا في العياده ولا ملي تيجي عندنا اي مريض. المشكل الاولاني فعلا انه ما تلقاش علاقه ما بين المرض اللي عنده والمرض ديال الاسنان، او بعد النوبات ما تيبغيش يقولنا المرض اللي عنده خوفا اننا ما ناخذوش ما نخدمولوش كومون دي، لان في العقليه المغربيه بصفة عامة نقولوا المغاربية لأن كاين تشابه ما بين البلدان ولا ديالنا. المغاربية أنه عندنا واحد المرض معين، بون يمكن الطبيب ما يبغيش ياخذني يصوب لي، يمكن مثلا يصيفطني عند شي حد اخر يعطلني على انا عندي الحريق بزاف والضرسه كتضرني بزاف، من الاحسن ما نقولوش باش دغيا يحيدها لي ونتهنوا. وهذه عقلية خاطئة جدا، لأن توقع فعلا كما قلتي هذا تعقيدات كبيرة لا بالنسبة للفم والأسنان ولا بالنسبة للصحة ديال الشخص اللي كناخذوه. مثلا فوالا مثلا الوغ بالنسبة لهاد الأشخاص هادو اللي قلت هذا بصفة عامة، كاين دي ريسك. لي ريسك شنو هما؟ لي ريسك كاين أولا بحال دابا مثلا بالنسبة لي زونفون، نبداو بلي زونفون، كاين ان ريسك دو conflit relationnel qui peut être grave parfois. Alors les enfants ملي كتجي كتاخذهم خص تاخذهم بطريقه اللي ما ça va pas les traumatiser. Sinon si ça les traumatise par exemple، راه les enfants صغار غادي يمشي داكشي على عمرهم كامل، يمكن عمره كامل و ينيغليج لي دون ديالو حيت il a été traumatisé في l'enfance ديالو. D'accord, هذا par exemple.